Come on, come on, come on. Come on. So guys. Nang ke, oh, dan lang chingdai pu. Chong po. Mahem. Dipjyoti Ronghang he. Nang paklang pon bom po. So he, chechak. Di? Ini he. Tu, an bom pe. Ka da. Ahem kili an nangpaklang po, lang chinglung an de. Nang, mapu nalo netum kedam tovar ke. Lang bomlo. Lang mesen ma. Jongsi lang mesen mati comment section along jongsi la nangpinon, ko-ansi langme ma, ko-ansi langno ma. Nangthannon. Nek pen non abang ke lang chingdai pulo lata video nang shoot pon bomlo, lasi non abang ke phu ho, ik ahem jo, lang chingdai. Short kita dolo, bag along thap ponlo, non ke ahem an kili si nangpaklang pon nang dun. Ne ik ahem kedam ali nalo, lapen netum arong lo jo. Netum arong lo, tongkan arong. Dekat. Non abang ke ne ik ahem an kechepaleji aphan lang chingdam tung ong lo. Harle boy si hai. Nang tha. Guys, abang ke hem nangle chitlo. Ne hem lo. Okay, ne rider. Nang nangpaklang po dei ho, Bikram pen. Ropon aphan. Lake. Oh, guys. Johnny ta nangle chitlo. Guys, nang panglu ek, nang pen hek jok hek jok pensi lang panglu po. Milong lang nang chinglu ne la-an kangroi thek. Itu na lang free lo, choi ta lahan lo, pa choi la bag along si dolo. Lang chinglu abang si non ke, nang lang si bom, lang chinglu. Okay. So guys, come on, come on, come on. Come on. So guys, jo, non abang ke lang chinglu po. Arve kejang weather jo. Nangthan dano. Jo. Latum pen non lang chinglu po. Chilem bom, chinglu pon bom jalo. Lang chinglu renti lo. Oho. Oi. Mama, ni chinglu lang chinglu po, Sub XL. Pan nang jok ning ke. Yeah, oh yeah, oh yeah. Jo. Guys, la-an lo ke jo, pak ni. Ta ke chok dak dak det pu la. Chok dak dak det pu lake. Mane an lote kak vik pu ma. Kak vik pu. Unlimit do lake. Labang ya, bang chingroi chingroi chok ak det pu yo. Oh. Lang chinglu tang-et si nangpaklang po. Lang chinglu tang-et pen non ke dress ta chingthang lo. Lapen bang kethom ta room arlo si dolo, sop ta tang-et lo. Lapen tang-et lo bo. Oi, koson lo? Pini abang ke mane asap vet sitame nangvanpilo lake jirpo atum pen lang chinglu si. Pini ke a-vlogs abang ke nangvanpilo. Pen khas lo ke kali pini a-vlogs abang ke lapen jirpo atum pen chetong longle si. Pini abang ke chetong longlo lasi lang chinglu abang si pini ke nangvanpi ronglo. Lapen Hongsar ta dolang yo, dak si dolo film lang long non ke. La room arlo si dolo. Non ne tang-et et pen jo. Non abang ke kesang lo. Lasi pini a-vlog si da-an lo. The next video le chepang na. Bye bye. Bye. Bye.